Kada mau guring. Iya timbul kasidah. كيف تنام العيون عن ملك سبحانه لا إله إلا هو. Kada kawa guring mataku maninggalakan Tuhan nang mahadapi kada sing kantukan. Wah, itu. Ujar Guru Bangil, lamun urang sudah kawin, malam partama, biar bininya guring nang laki kada kawa guring karna mamandang, apalagi bininya kada guring, nang laki maginnya ditahani guring. Ujar Guru Bangil, maka sidin bakisah nitu waktu aku bujang lagi. Mambaca Hikam, ma Allah dalam hatiku ini maka. Ya, kalau masih di hati kita itu ada lagi campuran lain pada Allah, berarti kita balum 100% menjadi hamba Allah. Berarti balum 100% manuhanakan Allah. Termasuk ilmu laduni tadi. Han, ya kah? Termasuk ilmu laduni tadi. Kita nih lah sudah ada ilmu. Lalu kita pakai. Misalnya kita nih tahu di sumbahyang, lalu kita sumbahyang, limbah tuntung sumbahyang tadi Tuhan bajanji mambari warid. Sabab warid itu ilmu laduni. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا هب لنا. Kan bakesah tah. Kesah, kalau kesah tu khabariyah, padahal ilmu balaghahnya khabariyah bimakna insya'iyah, artinya nyawa baca nitu. Wah, lalu membaca doa ini, ujar Sayyidina Ali, فإن مغفرتك للظالمين ونحن من الظالمين. Coba doanya Sayyidina Ali. فإن مغفرتك للظالمين ونحن من الظالمين. Sayyidina Ali sumber seluruh ahli bait. Sumber seluruh ahli bait Sayyidina Ali. Nabi bersabda, إن الله تعالى جعل ذرية كل نبي في صلبهم وجعل ذريتي في صلب علي. Nah, ini Sayyidina Ali berkata, فإن مغفرتك للظالمين ونحن من الظالمين. Sabab Quran mecap إن الإنسان لظلوم. Kita ini bagaimanapun tetap tetelnya zalim. Cuman ada bisi harapan, semoga Allah nurunkan maghfirah. Itu aja harapan aja pang. Nah, kemana letaknya diri kita, sorga kah neraka kah? Kada tahu lagi nih. Kada tahu lagi, kada tahu lagi, itu akan datang, kada tahu lagi. Cuma memohon lawan Allah supaya nang zalim ini dapat maghfirah. Itu aja, tuntung aja. Pakarjaan ya sakadar kawa malaksanakan nang wajib, nang sunat sakadar jua. Tantang khusyuknya, hudurnya, ikhlasnya, ilmunya gin kada tapi bisi jua, apalagi handak marasuk. Sudah mangaku aja urang pakir, urang nol, kosong, kada bisi apa-apa. Nang ghani itu Allah, kita cuma abdul, hamba aja. Kan kayakinan barataan kalu nang kaya itu. لا مستغنيا عن كل ما سواه ومفتقرا إلى كل أحد إلا الله, barataan kalu kaya itu. Nang kita ni pakir, arti pakir tu kada bisi napa-napa. Nang bisi itu ngarannya bisi milik, nang bisi milik tu siapa? Malik siapa? Sidinnya, kita ni mamluk. Tapi nyaman lah, lamun urang kada bisi tu nyaman. Coba kontong talah puang, nyaman kada? Lamunnya baisi barat kada? Ah, ini nang jadi rupanya nang barat tu kalu baisi. Lu barat aja utak, lamunnya baisi lu barat aja bapikir baisi. Munnya bujur-bujur kosong, kada lapang tu pang. Parut damintu jua lah, munnya baisi asa barat, munnya puang asa ampul. Ini kisah misal aja parut lawan kontong, nang iyanya parasaan ta bisi kah kada kah? Nang jadi barat tu kalu parasaan kita bisi. Munnya kita kembalikan kepada Allah semuanya, milik itu, lalu merasa enteng. Maka pabila urang mangambalikan milik kepada Allah, bujurnya mangambalikan itu, Tuhan kada mahisap. Urang kada bisi napa-napa, napa nang dihisap? Bungul ai mahisap urang nang kada bisi. Misalnya urang balayar, talah kada mambawa cover. Awak saawak, nangapa nang dibungkar-bungkarnya oleh duana? Kadada mambawa napa-napa, awak saawak napa nang bungkarnya? Coba lamun banyak bisi peti. Pak, Pak, kuncinya, Pak, buka, Pak. Diugarnya, diudarnya. Pina patut ditinggalnya. Mbah barang terlarang. Nih, nih. Itu urusannya kan urusan tauhid lawan tasawuf. Tauhid itu mengenal Allah Ta'ala nang qiyamuhu binafsih, artinya sugih. Ya kalo? Adabnya ya tasawuf. Pabila Tuhan nang qiyamuhu, berarti kita kada bisi napa-napa. Itu adab kali. Ya kan? Limbahnya sudah pas Tuhan qiyamuhu, Tuhan ampunnya, sorong kada bisi. Karena sorong tadi baadab. Ilmunya Tuhan qiyamuhu. Tuhan nang sugih, itu ilmunya. Pahamannya pabila Tuhan sugih, sorong kada bisi. Adab ngarannya, mengaku kada bisi ini nah, adab. Munnya sudah baadab nitu, lalu dibari Tuhan upahan surga di dunia. Napa surganya? Ai, senang tadi, lapang tadi, puang kosong, rasa model kadada benar, kadada benar. Daya kada bisi, upaya kada bisi. Daya kada bisi, upaya kada bisi, lapang kada. Kalu nang rasa barat tu ada bisi daya, ada bisi upaya. La haula wala quwata nang manabang nitu tadi. Nyawa kada bisi, artinya unda nang bisi. Lapang am ta. Kadada napa-napa lagi di sini, kadada napa, lapang sakali. Cuma kalalapangan nitu, kalalapangan neh bisa jua timbul pulang kada mau guring. Kasanangan kada mau guring, kanapa? Nah, anu kasanangan lalu kada mau guring. Lalu napa gawian? Terima kasih ya Allah, terima kasih. Ya Allah, terima kasih lah, terima kasih, terima kasih. Asa kada tega lamun maninggalakan Tuhan guring. Asa kada diulah-ulah nih, kada diulah-ulah, mun diulah-ulah kada kawa, tetap mangantuk jua. Urang bisi anak tatambaian 20 tahun kada dibari anak, lagem pokoknya anak. Uma nang ngaran abahnya ini, ngaran mamandang anak nitu kah, nu. Mandang aja lah. Anaknya guring, abahnya kada guring, 4 hari 4 malam kasing guringan abahnya. Ada nang uma guring, umanya tu kada talihati lagi. Kalu pang talihati umanya kada lagi malihati nini ja nang dihadang 20 tahun ini. Garing nang abah, ujar nininya, iya am urang hahanyaran bisa manamuni. Mun urang nang mintu, artinya pabila anak tu barabah, sorang barabah jua. Kacuali inya bangun, hanyar kita bangun jua. Ini kada, inya guring saja, nah, kaimungan ja. Mamusyahadahakan anak tadi. Apalagi lamun kaimungan ni Tuhan nang mambari, lalu kada taguring karna imung. Tapi kada saban malam pang itu, bawayah. Hal itu datangnya bawayah, karna kaimungan kada guring bawayah. Sabab pabila balawasan kaitu, mudarat jua, Tuhan kada mau mamudaratakan hambanya. Nah itu, pernah terjadi nang kaitu ta? Karena kaimungan kada mau guring. Iya timbul qasidah. Kaifa tanamul uyunu an malikin subhanahu la ilaha illa hu. Kada kawa guring mataku maninggalakan Tuhan nang mahadapi kada sing kantukan. Wah itu. Ujar Guru Bangil, lamun urang sudah kawin, malam partama, biar bininya guring nang laki kada kawa guring karna mamandang, apalagi bininya kada guring, nang laki maginnya ditahani guring. Ujar Guru Bangil, maka sidin bakisah nitu waktu aku bujang lagi. Mambaca Hikam, ma Allah dalam hatiku ini maka. Ya Allah bil gabul aja nih. Allah kada sing guringan, Allah kada mangantuk, la ta'khudzuhu sinatun wala. Oh, jadi kadang-kadang ruh kita itu halnya diberi begitu, sehingga mata itu tadi pilik-pilik. Tapi terima kasih Tuhan, terima kasih, terima kasih. Pabila urang kada guring karena kagambiraan, syukur ngarannya. Pabila urang kada guring karena utang banyak, nah, lain hasilnya. Lain hasilnya. Gambira karena dorongan syukur, akibatnya adalah bagus. Tidak merusak kesehatan. Nah, itu kisah Quran tadi, kita bisi abah banyak. Ya kalo, Quran jua kalo madahkan tadi Ibrahim abah. Nah, bisi uma, ya kalo tadi? Ya kah? Uma kita kalo Ummahatul Mukminin, Quran jua kalo. Nah, sudah kah asa imung? Imungnya itu bisa sampai tatangis. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Diri nyawa tadi pikirakan supaya syukur. Ujar Guru Bangil. Wa fi anfusikum afala tubsirun fatashkurun. Pabila mikirakan diri ini, maka akhirnya kita syukur kepada Allah. Sebuting aja diri kita pikirakan dulu. Mata. Mata. Mata ini punya kalubung. Kalubung, tahu kalo kalubung? Kalubung mata ini imbah kita handak membuka, nah, tabuka. Limbah handak tutup, nah. Kada sulit. Coba lamun listrik, mun handak mamajahi badiri dulu. Ketik stop kontak. Ini kada stop kontaknya, nyaman kada mod, kada anu. Dan kada pernah konslet. Kalau tapi anu lah, munnya kunci, anu, stop kontak tu lamun inya sarik, kada mahina pang, kalau pang, kunci kontak, kunci kontak aja. Stop kontak, harat mata unda pada nyawa, kada pintu pang. Mun tu kasihan inya, sakit inya. Cuma balain, hanya stop kontak balain pada kalubung mata, mintu aja. Kalubung mata itu kahada menyusahkan. Nah, buka kantup, kantup. Nah, jakanya memakai tangan, buka kantup. Ini tangan ni anu, nang mintuan ja. Ya kalo? Nah, itu mun handak sabuting aja dulu ini. Kemudian bolanya, bola mata, insanul ain, urang-urang mata. Kan ada bola di sini. Bola ada. Bolanya ni nih, kada kawa maitung wattnya berapa, Bib. Nah, berapa tahun dipakai bisa kah diganti? Kada bisa. Maka berapa meter tambusnya? Panjangnya palihatan ini. Ham? Bola. Bisakah konslet? Adakah kena pajak? Adakah kena rekening? Mun handak nang hati gambira, mun handak gambira, mun handak pusang, terserah lah. Coba ya kena rekening dipakai. Berapa sudah? Maka pakai terus. Tamengnya pulang. Nya ada bola, ada tameng. Nang di higanya tu nang hirang tu tameng. Tameng. Tameng ini halus tapi membuat berapa luas nang ganal-ganal. Coba pian buka tu nah. Nah, labih separuh langgar masuk nah. Itu tamengnya itu membuat banyak di dalamnya. Jadi tamengnya satu membuat nang banyak. Jadi satu mengandung nang banyak. Kada memadai. Nah, itu. Satu mengandung nang banyak. Bukan mengandung tu masuk kemari, artinya nyata nang banyak itu di dalam yang satu, satu tameng. Nangapa lampu nitu? Nangapa tameng nitu? Nah, ikam nang menjawabnya, saban kalian asrakal musti ikam menjawab tu. Marhaban, marhaban ya nura. Nah, iya nitu. Kalu lampu mata kita tah Rasulullah. Jaka kada Nur Muhammad kadanya kawa melihat pang, jangan melihat matanya gin kadidi. Kadidi, napa kadidi ta? Kadada artinya, cuma bahimat nyambat. Nah, marhaban, marhaban ya nura aini. Aturannya lamun sudah nini tadi dari Nabi matanya dan penglihatannya, aturannya tujuakan kepada Nabi jua aturannya, sehingga kawa yaqadatan. Nah, ini sudah mukaddimah mulai mendekat sudah ini. Kan caranya itu kan mesti ada cara. Kalau orang hendak mendapatakan nang nia sama nang ni, ada caranya. Kalau lepat caranya kada mau jua. Wa bi ru'ya Muhammadin farihat. Kalau sudah melihat Nabi Muhammad yaqadatan, itulah yang disebut orang nang sudah liqa kepada Jamalullah. Nya dua macam aja, Bib. Nang bagus lawan nang kada, dua macam aja. Nang bagus ini Nabi Muhammad Jamalullah. Kalau hati kita melihat Jamalullah, maka hati kita itu kada pernah usang. Kalau hati kita melihat nang sabutingnya nang kada bagus, di situlah usang. Mental. Oleh sebab itu kasyaf terbagi dua. Kasyaf rahmani, kasyaf syaitani. Apabila melihat nang bagus-bagus, ngarannya rahmani. Apabila nang sabutingnya, ngarannya syaitani. Nah, ini tah. Mudah-mudahan anu nih si nang anu napa ngarannya nih, anu urang-urang mata nih, mudahan pas melihat lawan nang elok-elok aja. Itu aja tah. Nang elok-elok aja. Jadi supaya anu tah makan ada jua karasaan nyamannya. Bapikir rasa ada jua rasa lapangnya. Sabab nang dilihat ini nang bagus terus saja lagi. Nang rahmani aja nih. Kada bercampur nang sebutingnya tadi, mudah-mudahan. Tapi nang diunting ini waktu sakarat, sakarat. Waktu sakarat takena melihat jamal aja. Itu pang nang diunting nang pahabisan itu pang. Nang dipintakan waktu handak habis tah melihat jamal keelokan Tuhan, lalu senyumnya matinya. Lamun melihat anu nang kada jamal, waktu handak mati, merangut inya. Jadi matinya tu merangut. Kada tahu jua lagi kita nih. Senyum kah mati merangut kah. Nya bagiringan nang ditampaiakan urang nitu kan nang apa. Samunyaan kada tahu jua kaya. Cuma maminta ai kada baranai pang, mamohon ai minta nang bagus ya kalu lah. Nah, mamohon ngarannya. Kada wani mamastiakan jua lagi ngaran urang jahil pang. Tuhan aja nang alim. An mata sabigi tadi maamalakan afala tubsiruni fatashkurun. Ganjil kalu mata itu kaya halus ja, tapi kawa mamasukakan nang banyak-banyak. Sabigi aja tapi nang banyak kawa nyata, nyata bukan bamasuk ke dalam mata, nang banyak tu nyata, nang kaya-kaya nang nampak nang banyak di dalam nang satu. Han. Syuhudul kasrah di mana andaknya fil wahdah? Di mata jua. Tu pakaian urang tuha-tuhaan pang sudah nang sumbahyang sunat kada tapi kawa lagi sudah manggah pinggang rasa pagat. Baca salawatnya sudah tang pina baliuran ja. Jadi amalan musyahadah lagi, suhudul-suhudul lagi. Mun nang masih gagah-gagah ni nang suhudul jua, rugi. Musti dulu gawi dulu. Nah, sabuting pulang lah, sama-sama kita nih. Nang ngaran mikirakan awak nang akhirnya syukur, urang syukur tu gambira. Bukan kita nih judulnya maningkatakan kagambiraan. Buting. Awak kita nih jisim kada, jirim kada. Ya kah? Tiap-tiap jisim atau jirim musti ada punya sifat. Sifatnya arad. Arad itu kan bahasa apa? Bahasa Arab. Arti arad itu berubah, robah. Nah, awak kita kan berubah. Imbahnya bagarak napa kena? Baranai. Imbahnya baranai napa? Nah, coba nang dua buting ini coba pian. Lamun kita nih bagarak terus, kadada baranainya, panat kada? Lamun baranai aja kada bagarak, napa? Panat jua. Kanapa jadi Tuhan maulahakan ini? Mbah nu digarak sidin, mbah nu didiamakan sidin supaya nyaman. Ya kah? Bah, mun unda barabah aja, ujung unda aja, ulun bisa pian nang barabah aja tu nah. Nah, bapuluh hari nang operasi tadi, babal tak fanat. Jakanya panit, ada jua dapat gajian panitia. Nah, panitia tu kan ada dapat. Nah, panitia, nah ya Allah, panitia kan ada dapat tu. Nah, baluman masak rokok sudah ada tak. Nah, ya kan panitia ngarannya itu. Ini panat, iya. Panatnya 10 hari nah bakajongan. Kada boleh bagarak-garak. Manamuni sudah nah, nang sorong kada boleh bagarak, dasar panat. Tapi 10 hari ja nita. Kada tasyukuri nang berapa tahunnya nang bagarak badiam, bagarak badiam. Kalu nyaman. Munnya bagarak aja, uyuh, badiam aja, lapah. Sudah jua kah tapikir-pikir nih? Nang hasilnya apabila dipikirakan hati itu, makasihlah ya Allah, terima kasihlah, terima kasih, terima kasih. Ini urang kada kawa nyambat alhamdulillah, jadi terima kasih aja. Makasih ya Allah, terima kasih, terima kasih. Maka jar Tuhan, munnya terima kasih, unda tambahi lagi. Tuhan bajanji. Ini ngarannya ibadat tafakur ngarannya, tafakur nikmat ngarannya. Apabila tafakur nikmat, hasilnya mahabbah. Dari mahabbah naik kepada syauq, dari syauq naik kepada fana, dari fana naik kepada baqa. Hasilnya melihat jamalullah, zatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqazatan, titik. Nah, jalan tauhid melihat Nabi jua, jalan nur mata bisa ka situ jua. Jalan melihat awaknya Habib-Habiban ka situ jua sambungnya. Berapa jalan? Mun handak yaqazatan. Salawatnya baca aja. Salatan nang sekira, salatan ulun melihat sidin yaqazatan, salatan ulun melihat sidin yaqazatan. Karang ja situ. Kalau pian karangan kita. Mudah-mudahan ya lah. Oh, iya. Mudah-mudahan, mudah-mudahan sama-samalah doa-doakan sama-sama kita. Sama-sama rahatan di Cempaka kah, rahatan di mana, karena sama-sama nah, sama-sama. Timpulu masih Tuhan mambari kita doa. Kita doakan sama-sama. Coba munnya kena kada kawa berdoa lagi, mati. Kada kawa lagi, sama-sama nah. Nah, manadah sama-sama. Fa idza qara'ta fatadabbar wa tafahham wa tafakkar wa tawaqqaf inda kulli ayah yakun fiha amrun min awamirillah aw nahyuh aw wa'duh. Wa'dun ya kah? Aw wa'idun tsumma anzur fa in wajadta nafsaka mumtasilan lidzalikal ma'mur mujtaniban lidzalikan nahi musaddiqan limuqiyan bidzalikal wa'di wal wa'id fahmadillah wa'lam anna dzalika hasala laka bitaufiqi wa tamunatih. Lamun kita membaca Quran, kita pariksa, napa tadi Quran itu terkena suruhnya, sudahkah kita nggawi? Alhamdulillah sudah. Tegahannya pang sudah kada jauhi? Sudah jua. Nah, yakin-yakinlah itu adalah semata-mata taufiknya, semata-mata bantuannya jua pulang. Kalu pang mbah sudah membaca Quran, menyuruh misalnya sumbahyang, sorong sumbahyang, menyuruh puasa, sorong puasa jua. Lalu sorong hebat, ujub ngarannya. Ini jangan ditatak pulang lawan ini taufiknya, ini maunahnya. Jadi kita itu mbahnya dapat pekerjaan nang baik, kawa mengerja, langsung kita itu ngarannya tajarat lawan Tuhan. Ini menjarat pulang, tautang budi pulang nih. Nah, jadi sasar baapanya? Sasar bakuat lawan Tuhan tu jaratannya. Satu nikmat, satu jaratan, dua nikmat, dua jaratan, sehingga kita itu lawan Tuhan kada bapisah lagi, sebab tajarat. Tajarat tadi pang. Mestinya mintu aja sidin, jangan ujub. Jangan ujub. Nya bisa timbul ujub ini, bisa timbul ujub tu. Suka hati tegembira, tapi gembiranya tu kada lawan Tuhan, gembira dengan ibadah tadi. Ujub timbul pabila gembira dengan makhluk, ujub. Pabila gambira dengan Allah, itu nang syukur. Jadi urang syukur itu gambira dengan Allah. Apabilanya gambira dengan ibadah, ibadah itu makhluk kada? Ya ngaran ujub. Perbedaannya mintu aja, ini ilmu pang ngarannya nah. Jadi kita bisa merasa-rasa ujub kah ini syukur kah? Nang syukur tu gembiranya kepada Allah, nang ujub tu gembira kepada makhluk. Masih talihat makhluk, tapegang makhluk. Ngarannya ujub. Ujub lawan ria, anu, kambar. Kambar, tawa aman. Tawa aman. Wazid fil jiddi wa tasmir, dan selalu kita jasirin bausaha supaya kawa menambah-nambah lagi. Dan memuji kepada Allah itu, dan menjaga diri daripada anu sifat koler. Artinya jangan mundur, jangan dijaga, jangan sampai mundur. Wahtariz minat tasahul wat taqsir. Wa in wajadta nafsak ghaira mumtatsilin lidzalikal ma'mur, ghaira mujtanibin lidzalikal nahi, wa ghaira qawiyyil yaqini bil wa'di wal wa'idi fastaghfir rabbak. Apabila terdapat kena suruhan Allah banyak tertinggal, larangan Allah banyak talanggar, nah di situlah kita menuntut ampun, menuntut kepada Allah ampun. Misalnya dalam Quran telah menyuruh sumbahyang malam. Sunat kalu hukumnya? Nah, ada kalu sumbahyang malam nang wajib? Bamagrib isya malam jua kalo. Lalu sumbahyang malam kada tagawi, nang wajib nang sunat kah? Nah, lalu minta ampun ai lawan Tuhan. Lamun nang wajib tagawi ja isya magrib ta. Kalu pina nang tangah malamnya nitu aja pang. Nang kadada sararakaat, kadada jua witir. Nah, mun sudah nang kaitu maka patahajat. Lalu kada tagawi, nah minta ai lawan Tuhan ampun, ulun minta ampun pun kada tapakai patahajat. Kada tapakai patahajat, kada tapakai. Nah. Atawa membaca Quran kena pulang ta, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Sakalinya mulai bisukan tadi sampai ka malam ini nah, kadada mambaca rabbighfirli walidayya warhamhuma. Rabbighfirli walidayya warhamhuma tu kada tabaca sama sekali sehari semalaman. Maka Qurannya dibaca. Quran menyuruh doaakan ibu bapak dengan doa nang itu tadi. Disuruh membaca doa itu. Sehari semalaman kada tabaca doa itu. Minta ai lawan Tuhan ampun, ulun pun kada tabaca. Atau Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina, disuruh jua membaca itu. Disuruh, sakalinya sehari semalaman kada tabaca-baca, nang Rabbana hab lana nya kada tabaca di muntung, doanya mengarang sorong aja, ya Allah, wa kambing ana, wa sapi ana, wa tiwadak ana. Nang Rabbana hab lana min azwajina kada tabaca sehari semalaman, maka Qurannya menyuruh baca nitu, minta ampun lawan Tuhan. Walaupun nang itu tadi khabariyah haja. Kan khabariyah haja. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama walladzina yaquluna rabbana hab lana. Kan bakesah tah. Kesah, kalau kesah tu khabariyah, padahal ilmu balaghahnya khabariyah bimakna insya'iyah, artinya nyawa baca nitu. Kada nyawa bakesah haja pang. Matinya Quran tu kan mesti ada ilmu alatnya, balaghahnya ada, usul tafsirnya ada. Mintu. Lah kalinya suruhan membaca Rabbana hab lana kada tabaca-baca, minta ampun lawan Tuhan. Jadi sakadar kemampuan kita tahu isi makna Quran, sakadar itu jualah kita bisa istighfar dan syukur kepada Allah. Nah, tapi lamun kada tahu di macam-macam yang itu tadi, membaca banar aja sudah hak kita itu. Ini kan hak urang alim nang kaya ini, mun kita kada alim kada hak kita memaknai itu. Kada kawa bang mau. Jadi kepada kita awam, kada usah itu tu lain hak kita, lain kelas kita. Kelas kita asal bacaannya bujur. Itu aja bacaannya bujur itu aja. Biar kada tahu maknanya sebab kita awam. Nah, kada membarati Tuhan. Nang urang harat-harat ilmunya ini, nang mesti jangan membaca Quran jangan apa, jangan capat, harus galeh, sabab inya nah sambil memakai ilmu nang Nang tadi pang tafsirnya, balaghahnya, inya menggunakan itu. Mun urang nang alim ilmu nitu, baca Quran basikap-sikap, sahingga ilmu balaghahnya maknanya itu kada termaksud sini, berarti inya kada menyukuri ilmu nang balaghah dan tafsirnya, kada menyukuri ngarannya kita. Ada kita nang awam ni kada tahu nitu, nangapa nang disyukuri, urang kada bisi jua barangnya. Nah, paham lah. Jadi hazar kepada urang awam membaca Quran, tartil kepada urang alim. Kalau urang awam hazar, cepat-cepat membaca boleh. Kalau urang alim tartil supaya kawa tafahum dan tadabbur. فاستغفر ربك وتب إليه من تقصيرك واعزم على امتثال أمره واجتناب نهيه والزم. ألزم يلزم ألزم. Ha, fi'il amar kah? وألزم قلبك اليقين الكامل بوعده ووعيده. Kalau sudah Tuhan bajanji, ujar Allah Ta'ala, apabila urang manafakahkan hartanya, maka unda mambalas. Apabila urang manafakahkan hartanya, maka unda mambalas. Apabila inya tadi napa, manafakahkan hartanya, maka balasannya banyak banar. Sama lawan napa, satu biji ditanam, menunjuk, apa, menumbuhakan apa? 100, anu apa? Ya kalau, apa, anu, ya. حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مائة حبة. Apabila kaya itu Tuhan bajanji, yakin hati. Oh, yakin hati. Apabila ujar Allah Ta'ala di Quran, apa jar? يمحق الله الربا ويربي الصدقات. Yakin hati. Apabila unda umpat di riba sini, habis harta unda kena. Oh, dimakan api. Apabila unda basadakah, sugih kena unda. Itu ta yakin kan itu ta? Yakin itu ta. Nah, apabila artinya sumbahyang tangah malam, musti berwibawa. Itu ta. ومن الليل فتهجد به نافلة عسى أن يجعلك ربك مقاما محمودا. Oh, berwibawa. Padahal batukan aja batukan, ya kada ada pina nang macam-macam. Cuma kanapa urang tu pina, lalu pina hormat ja urang ta, lalu pina urang tu pina anu ja, lalu pina artinya nang anu, pina wibawa, tamun bapangaruh tu kan waktu guring mangaruh aja. Nah, ini gara-gara napa tadi? Tahajud. Tuhan madahakan, عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Bawibawa di akhirat kabar aja, wibawanya di dunia kah, mbah mati kabar aja. Cuma itu yakin lalu manggawi karena Tuhan kada berdusta gawinya. Nah, entah. Tapi ini samunyaan urang alim nini nang tahu di makna, mun kita urang awam nini, julak-julak ai, asal bacaan kita aja bujur. Bujurnya itu pun bujur nang sakadar kita kawa mambujurakannya. Amunnya sudah handak mambujurakan kada sakaitu jua kada kawa, dimapa yu. Tuhuk banar kada kawa kaitu jua sudah. Kada kawa nyambat fa, apabila huruf fa ta, enggak, huruf ta. Jadi, سيقول السفهاء, satangah mati handak nyambat sufaha, kada kawa, enggak sutaha jua. Sampai guru tabaloco, jar guru, jangan nyaring ai mambaca, sebab nang ngaran taha tu mintuha unda. Sutaha. Ayu jua sudah, badosa lah inya, kada badosa, sabab inya kada kawa lagi, dasar kaitu jua. Satangah mati sudah kada kawa lagi, kaitu jua ni macam apa yu? Mun dasarnya urang bakaleri kada kawa diapa-apai. Mambaca Alam Nasrah jangan ditatawaakan. Urang memang kaya itu sudah, Tuhan maulahakan ilatnya kaya itu. Jangan dihina-hina, handaknya jua inya nang kaya Basit Abdul. Bacaan tapi kada kawa. Macam apa? Kan urang nang bacaan tu kada bagus, handak bagusakan kada kawa, ozor kada inya. Lamunnya ozor nitu, urang ni ozor ditatawaakan pulang. Mana sudah inya sakit hati karena bacaan kada bagus, dihina pulang lah, coba pikirakan. Di mana rahmatnya datangnya? Biar aja inya baca ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب. Kan terus itu dah, ayu aja sudah, ini jangan ditatawakan. Ini kasihan urang. Kada kawa lagi inya macam apa? Tuhan gin kada manilai bacaan jua, nang dinilai Tuhan apanya? Nah, hatinya. Ya kalau jangan bukah ka situ ya pulang, tapakai hadis dah. Ininya aja lagi. Harayan nang bacaan kaya Abdul Wahab, Umi Kulsum, mun hatinya itu minta napa, kenapa, kenapa kah? Nah, ya kalau lain tak pulang tak. Mun bagus bacaannya, bagus hatinya, Rasulullah yang minta. Bangsa kita nini nang sudah nang di akhir nini. Di akhir sudah kawa. Ya. Sudah nang ma min yaumin illa walladzi ba'dahu asyarru. Sudah kita ni nang sudah di bawah banar, nang sudah syurur-syurur nini. Ya kawa model nang itu. Bagus luar, bagus dalam Nabi ya. Kita. Wa kadza idza talauta ayatit tauhid lillah wa taqdis lahu azza wa jalla wa ayat allati fiha dzikru sifatil ulya wa asma'ihil husna taqifu indaha wa tadabbar ma fiha min ma'ani jalalihi wa rafi'i majdihi wa kamalihi wa takunu inda dzalika mudalil qalbi wa tauhid wa taqdis wa ta'zimihi wa ijlalihi. Wa idza talauta ayat allati fiha dzikru awsafil mu'minin was salihin ibadillah ta'ala wa fiha syarhu akhlaqihim al-mahmudah tatadabbarha wa tanzur fiha wa tutalib nafsaka bil ittisaf wa takhalluq biha. Apabila kena ada situ riwayat orang soleh sifatnya begini-begini, nah kita pikirakan, kita pakai, kita turut. Misalnya orang soleh itu wa ibadur rahman, wali-wali Tuhan yang kasyafnya kasyaf rahmani. Tandanya orang kasyaf rahmani dari Tuhan, alladzina yamsuna 'alal ardi hauna. Mereka itu hidup di dunia ini tawadhu. Tawadhu. Haunan tu tawadhu. Nah, wa idza khatabahumul jahilun qalu salama. Apabila orang menyumpah pisuh lawan inya, inya kada membalas. Inya kada mamarahi, kada manyariki, kada maanggap. Nah, tahu nitu, nah dipakai jar sidin nih, kaitu ujar sidin. Ini pun hak urang nang alim jua. Mun kita awam tadi, inggan bacaan kita bujur, sakadar kawa mambujurakan jua. Bisa. Urang kada kawa mambaca dal dimapa, Bib? Jadi ta samunyaan tu, anak dal tu kada kawa, jadi ayu ya. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Ta terusnya kada ada dalnya, urang kada kawa nyambat dal macam apa. Walan dalin, kada kawa, kaitu jua tu, mana walan dalin, enggak walan dalin, walan dalin. Dipariksa di THT sudah, kada ada rusak napa jua di THT. Tenggorokan, napa lagi? Hidung. Kada apa-apa, kada ada rusak napa, cuma dasarnya sudah baca walan dalin itu. Ayu ya sudah. Cuma mun handak sumbahyang baimaman kena cari makmum nang bubuhan walan dalin jua. Jadi sakira bajamaah tu sah. Iya kada? Tu aturan pulang tah. Kada kawa, diapai kan handaknya jua bacaannya bagus, tapi inya kada kawa macam apa yu. Bah kata lagi supan malu sudahnya urang itu tak. Kada kawa ditatawaakan, bah sakit banar inya. Menangis kada bebanyu baras, kada bebanyu baras lagi. Menangis kada bebanyu baras. Sudah urang walan dalin jua macam apa pang. Ya sudah, pura-pura kada mendangar aja kita. Wa idza talautal ayat allati fiha dzikru a'damil kafirin wa munafiqin wa dzikru awsafihim wa akhlaqihim apa wa alqabiha tatadabbarha wa tanzur hal anta mulabisun li syai'in minha fatatanazzah anhu wa fatatanazzaha, ya kah? Nah, anhu wa tatuba ilallah minhu. Munnya fa anu sababiyah aja nih. Li alla yanzila bika minallah mithlu alladzi nazala bihi minas sukhti atau sakhati wal iqab. Apabila ada riwayat-riwayat urang-urang nang kafir-kafir, sifat-sifat urang kafir ada, kita periksa adakah sifat tu lawan kita. Amunnya ada, nah bajauh kita supaya jangan karena siksaan seperti mereka jua. Itu kalo. Macam-macam ya kalau di situ ayatnya tuh. Wa ala misli hadan nahwi. Urang bahari jar lebih mintu lah, urang soleh bahari tah. Ada bisi kula-kula tu nah. Lalu inya menukar tanah, nukar tanah. Lalu dikumpulakannya kulanya di tanah situ berataan. Limbahnya ngumpul tanah situ, kulanya tadi disuruhnya bulah rumah di situ, situ. Gitu. Lalu di situ ada napa? Wadah gasan baibadatan. Ya, wadah cara balajaran sebuting, dapur Bib ai sebuting. Dapur cagar bamasak. Jadi kulawarganya tadi guringan di sini, lamun handak bamasak-masak di tempatnya ada spesial masak dapur sini nah. Turunan ka situ binian bamasak. Nah, lalakiannya nini bah bacari, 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 hasil pancarian tu ya kanapa ya kanang dibawa karai, kanang dibawa iwak, kanapa ka andak di situ. Nang sikungnya ni mintu pulang di dapur situ mana. Babiniannya bamasak. Kemudian sampai zuhur, apa, sumbahyang di tempat nang tadi jua. Ya kan, sebuah wadah nggih, tuntung sumbahyangan. Anu, lalu membaca Quran lawan tafsirnya seayat saja. Wabil akhirati hum yuqinun. Napa tafsirnya baca ya? Sudah ya, baca doa. Baca pulang anu Riyadus Shalihin. Sabuting aja hadisnya. Sabuting batuntung sabuting dimaknayakan baca doa. Lalu turunan ka anu tadi, ka dapur tadi, makanan situ. Sudah makan masing-masingnya ada nang handak bacari ke sini ke sini. Babinian pulang makanan di situ tadi. Tuntung balaki-laki binian makan. Kaya itu urang bahari. Nah, itu masing-masingnya pukul 6 dudukan pulang di sini tempat ibadah. Nah, limbah tuntung magrib, bawirid-wirid nang wiridul latif. Ya, tadi model nang disusun nah, Yasin apa Tabarak Ibnu Katsir. Hanyar membaca pulang Quran seayat-ayat aja lawan tafsirnya. Nang mendengar kulanya ini aja. Berkatnya aja kali nang lawan takrirnya sampai ke pukul 9 pang kada maisi seayat, kena hadis pulang sebuting aja hadisnya, sebuting hadis aja. Berdoa, isya ari, sembahyangan, tuntung sembahyangan, turunan situ, makanan pulang. Nah, makanan masing-masing handak guring, kenapa ka bibinian pulang makan situ. Nah, itu makan dua kali. Dan kada bagangan-ganganan ya, urang kita sini teh tempe lawan nasi itu aja atau tahu tu aja kada. Nah, dapur di rumah nang masing-masing, dapur nang halus ini untuk putur makan bisukan, untuk kalau tangah malam kena handak baulah kupi. Jadi rumahnya bersih, nang spesial babawa iwak macam-macam, iya itu tadi pang sudah dapur umum tu pang. Kawakah kita melaksanakan ini? Nang seperti urang dahulu tu sejarah ta, tarikh ta, rasanya bahagia. Jadi menuntut, nah, sebeluman isya baca tadi, baisya sudah. Berarti siang tengah hari ada terdengar napa? Quran dan hadis, malam ada Quran hadis, subuh mintu jua, tuntung wirid macam-macam, menunggu matahari timbul, baca Quran seayat, tafsirakan, baca hadis sabuting, anu kan, baca doa, anu dapatnya aja. Begawi ya, masing-masing ada nang kapahuman macam-macam. Jadi kada meninggal nuntut ilmu nang manfaat itu sehari, tiap hari semalaman pasti ada. Kada nang Ahad aja mengaji, lawan apa? Kemis, mbah itu peraya di antaranya itu. Nah, itu ngarannya kira-kira kalalawar bahagia. Kulawarga bahagia. Kulawarga bahagia. Coba bayangakan. Lamun nang tempe aja basanga, tahu basanga, lawan nasi aja panas-panas nasinya, kira-kira kada babau dapur tu. Coba lamunnya ada asian ada, terasi ada, wates ada, ya kah? Apalagi jaring ada. Ya kah? Inggih. Coba bayangakan. Bayangakan. Kawakah nitu yo? Ini mun Tuhan nulungi kawa eleh. Nyamannya raminya. Apalagi wa ala misli hadzan nahwi tatadabbaru fi hadhihi ayatillah inda kulli ayatin minha ala hasbil munasabah muwafaqah. Fa inna ayatil Qur'an katsiratun wa hiya anwa'un wa aqsamun muta'addidatun. Wa fiha al-ulumul wasi'atu al-ghaziratu allati la ghayata laha wa la nihayata. Qala Allah Ta'ala, "Ma farratna fil kitabi min syai'." Wa qala Ta'ala, "Wa nazzalna 'alaikal Qur'ana tibyanan likulli syai'in." Artinya menyatakan, wa fil hadithi, "Inna likulli ayatin zahran wa batnan wa haddan wa matla'an." Nah, tiap satu ayat itu ada zahirnya, ada batinnya. Nang tatulis di tafsir-tafsir ini, ada kalau tafsir Ibnu Katsir, tafsir Sawi, tafsir Jalalain, itu cuma zahirnya aja. Nang batinnya ini kada kawa ditulis. Matinya urang tasawuf itu, urang nang aulia, urang soleh, artinya mintu urang itu ada bisi ilmu dulu, wajib ada, sunat ada, lalu digawinya nang wajib, lalu digawinya nang sunat, diupah Tuhan ada bisi kacamata di dalam hati. Dengan kacamata itu inya melihat rahasia Quran nang kada dilihat oleh tafsir zahir. Oleh sebab itu, apabila kita mangaji tafsir zahir aja, datang urang wali mambaca ayat ini, tafsirnya lain pawir kita, katulahan langsung kita. Kita padahakan maulah-ulah, artinya maulah-ulah pang gitu urang ada daripada langsung dapatnya itu dari laduninya. Sorongnya lagi nang inggan bakitab ini ja hanyar dapat tafsir di kitab. Itu kabanyakannya. Nah, oleh sebab itu ulama zahir lawan ulama batin diharap jangan tapi badapat. Pabilanya badapat kena salah satu musti ada nang katulahan. Sabab ini lain, urang nang ini naik, nang ini turun, kada mau musti tadaur sudah. Itu peraturannya. Daripada daur, ini kisah anu nih, antara ulama zahir lawan batin nih. Itunya. Antara ulama zahir lawan batin tuh. Tafsir zahir kawa ditulis, tafsir batin wa batnan kada kawa. Napa jar dalam Quran, napa jar? Walau anna, napa? Min syajaratin. Napa? Napa, mana jar? Napa? Walau anna. Inggih, inggih, misal aqlamun wal bahru yamudduhu. Itu min ba'di sab'ati abhurin ma nafidat kalimatullah. Kada kawa tafsir Quran tu, kada kawa handak dijumlahakan. Batinnya ini luas. Nah, cobalah anu sebuting aja nah lah. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah. Allah itu menyempurnakan kepada manusia segala nikmat. Artinya manusia ini saikungan kadada sasalanya. Nang ngaran nikmat tu kada sasalanya, hiba nikmat tu kadada sasalanya. Zahiratan, nikmat nang di luar, wa batinatan, nikmat nang di dalam. Ujar tafsir zahir, nikmat di luar sehat, nikmat di dalam iman. Ya kalo? Ujar tafsir batin, zahiratan yaitu sehat, wa batinatan garing. Garing itu nikmat jua. Ham, ini tafsir batin. Jadi urang ahli kebatinan garing tatawa, sigar sudahnya. Ada nang zahir tadi, bilanya sehat, hanyar tatawa, bilanya garing. Tahu kaya apa kah? Ham, balain kada? Sab zahiratan itu sehat, batinatan garing. Garing itu ni'amahu, nikmat jua, nikmat jua. Ham. Sebuting tu ja tadulu. Ham, lain kalo pahaman urangnya, urang dibari an kacamata batin, dibari. Hasil daripada inya bakas baamal wajib sunat, wajib sunat, wajib sunat. Pabila urang nang wajib digawi, nang sunat digawi, dibari Tuhan itu. Pahaman nang kaya itu dibari Tuhan. Wa haddan wa matla'an. Wasta'in ala husnit tadabbur wa tafahum li ma'anil Qur'an bi husnit tartil. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Maambil berkatnya sebentar. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid daraini. Amin. La tuzakkiyanna waridan la ta'lamu thamaratahu. Ay la tafrah bihi wa tamdahhu fi sirrika la ta'lamu thamaratahu. Fa idza warada alaika waridun ilahiyyun tajallin ilahiyyun, anu malaka qalbaka wa yu'abbaru anhu bil hal, lakin lam yata'atsar qalbuka bihaitsu tuhibbul iqbala 'alal maula wa tanhadu li ta'atihi wa taqum bi huquqi rububiyatihi fala tafrah bidzakal warid. Mintu. Aturannya mintu kaya kita ni lah sudah ada ilmu, lalu kita pakai. Misalnya kita nih tahu di sumbahyang, lalu kita sumbahyang, limbah tuntung sumbahyang tadi Tuhan bajanji mambari warid. Sabab warid itu ilmu laduni, hasil daripada wiritan. Wirid digawi selesai, seperti sumbahyang, tuntung datang warid, ilmu. Nah, ilmu ini masuk ke dalam hati. Imbahnya masuk dalam hati, lalu hati itu berubah rasanya. Nah, berubah rasanya. Ada rasa nang menggembiraakan, ya kah? Luar biasa, ada nang gembira biasa aja. Tapi nang menyedihkan tidak ada. Setiap ilmu laduni tidak ada hasilnya sedih. Semua menggembirakan, cuma ada nang kuat menggembirakan, ada nang kurang. Karena bagiringan si wiridnya itu tadi, ikhlasnya itu tadi. Kalau ikhlasnya kuat, kuat jua kena hasilnya itu tadi. Kemudian berubah hati kita tuh gembira. Nah, tinggal lagi jangan tertipu. Nah, ini ada tertipu lagi. Boleh bergembira apabila sesudah datang gembira di hati, langsung ibadah. Nah, ini meningkat ibadatnya. Kalau tuntung sembahyang, lalu hati gembira, tapi bakakawalan, banyak gembira, ka situ kamari bakakawalan, kahada disyukuri dengan menghadap Allah Ta'ala, itu bahaya yang disebut lanjuran, istidraj. Nah, itu ini pahamannya anu tadi. Nah, itu pahaman nang ringkas, mun kita baca banyak riwayat dan bacaannya. Itu ada bahaya jua. Jadi artinya putingnya itu ka Tuhan kah, ka makhluk kah? Pabilanya ka Tuhan lah ya, pabila ka makhluk lah jua. Misal nang tadi, gembira hati, lalu terima kasih ya Allah. Nah, iya tak? Iya tak? Mbahnya pak gembira, lalu tahu ke mana kata? Kata weh, itu aja anunya tadi. Nah, Jisrin, bihaitsu tuhibbul iqbal alal maula, itu nang iya. Wa tanhadu li taati wa taqumu bihaqqi rububiyyati fala tafrah bidzikal walid. Lamunnya sabaliknya, mbah sudah bawirid, dapat ilmu laduni, hati senang, tapi senang itu sehingga kepada makhluk, bukan kepada Allah. Anunya, anu hasil senang itu bukan menghadap kepada Allah, maka fala tafrah bidzakal warid. Jangan ikam gembira dengan ilmu itu. Berarti ilmu itu ngarannya termasuk istidraj, laduni nang istidraj. Li'anna thamaratahu innama hiya ta'atsur qalbi bihi wa tabaddulu sifatil madhmum bi sifatil mahmud kama marra. Fa in lam yujad hadza indaka fala tafrah, fa inna dzalika naw'an minal ightirar, ya kalu tertipu. Tertipu. Jadi maunya kita itu sehari ke sehari itu lawan Tuhan bertambah apa? Bertambah dekat maunya mintu. Kada pina sasar baranggang-baranggang lawan Tuhan, tak ada. Maunya kayak itu. Falaisal murad min sahaba al-amtar, minal murad minha wujud. Misalnya, Bip, kalau misalnya awan itu cuma ada, apa artinya awan namun kada ada hujannya? Jadi hasilnya itu hujan. Walau kada ada awan, hujan ada, itu yang penting. Walau kada dapat ilmu laduni, tapi menghadap Tuhan, itu nang iya. Tapi lamun ilmu laduninya aja ada, menghadapnya kada ada. Nah, itu sama lawan awan nang tetap kada keluar hujan, artinya hasilnya kada ada. Falaisal murad minas sahab al-amtar wa innamal murad minha wujudul asmar, innaha muradatun li wujudil asmar allati tadahu wujudu amtariha atau imtar al mujarrad wujudi amtariha, wa kadzalikal waridu muradun li samarati la li wujudi haddi nafsika fihi. Fa inna katsiran mimman yahsulu indahum tilkal ahwal qalbiyah yaghtarrun biha, karena kebanyakan persentasenya orang yang beribadat lalu dapat ilmu laduni, persentasenya banyak tertipu. Nah. Wa rubbama tarakul a'mal, kadang-kadang ampih lalu baamal, artinya bakoler baibadat, mbah dapat laduni teh. Bakoler baibadat. Nah, iya saku jar urang bahari lah. Tak ada merasa sampai aja, lalu kada sembahyang lagi. Iya saku, saku jua lah, kita kan tahu pang. Iya, apang di sini tulisannya wa rubbama tarakul a'mala adz-dhahirah ma wujudi aqlihim. La tatlubanna baqa'al waridat ba'da an basatat anwaraha alaika wa auda'at asraraha. Kalu urang talah pagawai pos maanjurakan surat dari si anu kepada kita, banyak sudah sampai surat itu kita teken, kita bari duit. Upahan inya bajalan, uyuh kalu inya bajalan tu, ya Allah. Nah, munjukakan surat, teken ai tanda terima, bari ai duit sedikit. Ya kalo, ulun handak bulik aja lah, jangan ditatangati urang handak bulik. Inya haur pulang maanjur ka lain. Tu misal tah. Damikian jua apabila kita baibadat. Tuntung baibadat, dapat ilmu laduni. Ya kah? Ilmu laduni itu mbahnya masuk, maninggal gambira. Gambira aja nang dianjurkannya, inya maanjur gambira. Nah, ini nah, anu, kiriman gambira. Bulik ilmu laduni itu. Bulik. Jangan ditangatinya bulik, biar aja inya bulik, biar aja. Nang penting nang ditinggalnya ni gembira ini aja lagi nang disyukuri, menyukuri gembira kepada Allah. Artinya jangan kita itu merasa bisi ilmu. Kalau kita miliki ilmu laduni, luput pulang. Kita masih menahan, inya kada boleh keluar. Itu di situlah takaburnya urang alim. Urang alim takaburnya karena inya rasa bisi ilmu laduni itu. Laduni aja kada boleh kita bisi, apalagi ilmu zahir ini. Ham, coba bahayanya sadikit banar lah adabnya nih. Nah, hasilnya itu aja. Urang pegawai posnya itu jangan dijarat di rumah kita, jangan. Bebasakan dirinya bulik. Nah. La tatlubanna baqa'al waridat, ya ilmu, ay tajalliyat al ahwal qalbiyah ba'da an basatat anwaraha alaika wa anwaruha hiya takayyufu zahirika wa batinika bi kaifiyatil ubudiyah. Wa auda'at fika asraraha wa hiya ma laha fi qalbika min a'dhamir rububiyyah. Fa idza afadakal waridu hadzihil fawaida fala tatlubanna baqa hala wujudiha wa la tahzan hala wujudiha wa la tahzan ala faqdihi idza faqadtahu. Falaka fillahi ghinan, falaka fillahi ghinan an kulli syai'. Engkau harus kembali. Kakayaan engkau itu siapa? Harus kembali. Lamun kita tadi manahan nang maanjurakan surat tadi, berarti kita menghajatakan kakayaan lawan ini. Sedangkan tanya dirimu, kekayaanmu itu siapa? Allah. Biar dia napa? Dia pulang, ilmu ini pulang, asal Allah Ta'ala masih ada. Nah, itu. Itu tuh. Falaka fillahi ghinan an kulli syai'. Termasuk napa tadi? Laduni. Kulli syai'in itu termasuk napa? Laduni. Wa laisa yughnika anhu syai'un. Tapi kalau Tuhan itu lepas dari kita, kada ada lagi gantiannya. Apalagi kama qila li kulli syai'in idza faraqtahu iwadun wa laisa lillahi in faraqta min iwadi. Tiap sesuatu apabila berpisah lawan kita, masih ada gantinya. Tapi kalau terpisah Allah, kada ada lagi gantinya. Fallahu ta'ala innama adkhalaka fil hal lita'khudha minha la lita'khudha minka. Allah memasukkan ikam di dalam ilmu supaya ikam tu maambil tujuan ilmu, yaitu menghadap Allah. Jangan engkau maambil ilmunya nitu nang dituju, lalu terdinding dengan Allah. Ya ngarannya ilmu jadi dinding. Sabab ilmunya nang diambil. Urang teh ilmu tu untuk ngapa? Untuk Allah. Lamun diambil ilmu untuk ilmu, berarti untuk kita. Iya nang rasa alim ta. Ya munnya kena ada wakaf, ini wakaf gasan urang alim. Lalu ai inya pura-pura alim sakira dapat wakaf di situ. Nyata. Nyata. Adabnya lah, adabnya urang bahari tah. Nah. Lita'khudha minha la lita'khudha minka innaha ja'at hamilatu hadiyatin. Ta'rif. Li'annaha ja'at hamilatan hadiyatat ta'rifi. Minta. Hamilatan aja jadi apa? Hal tah. Karena inya datang itu keadaannya membawa akan hadiah ta'rif minallah ilaika. Fa idza awsalat ilaika ma kana fiha fala tatlub baqa'aha idz la yutlabu baqa'u rasulin ba'da an ballagha risalatahu wala aminin ba'da an adda amanatahu. Rasul itu kan menyampaikan aja kalau masalah menyampaikan habis ya sudah. Ya kah? Kita ini berhubungan lawan nang maulah surat itu aja nang mengirim. Nang ininya jangan dikacak lagi. Rasul itu maknanya nang menyampaikan surat, ya tukang pos tuh. Wala amin ba'da an adda amanatahu fa in talabta baqa'aha kunta abdal hamil la abdal mahmul. Summa aqama dalilan ala dzalika biqaulihi tatallu'uka ila baqa'i ghairih dalilun ala adami wijdanika lahu. Kalau kita masih lagi, ya kan? Hah? Menghendaki ilmu laduni itu tetap ada lawan kita, paham kah? Itu menunjukakan bahwa kita itu baluman lagi terdapat Tuhan. Nyata. Balum tadapat Tuhan lagi artinya. Maksud tadapat tu kan iya makrifat jua. Artinya tadapat nang balum sampuk itu kan. Artinya kalau sudah dapat Tuhan itu, ilmu itu datang, bulik kan kada jadi masalah itunya, kada jadi masalah. Kada jadi masalah. Dulu ada urang baerang kai Guru Saman, urang tuha, urang Kandangan tuha. Tuha takanal tuha bujur, lawan amal akhlak apa samunyaannya. Lalu baelang Guru Saman batakun, ulun handak batakun lawan pian ja, ada masalah sabuting nah. Aku kada tapi ingat lagi Man ai, jar sidin. Aku kada tapi ingat lagi Man ai, jar sidin. Jadi urang tu sudah kada handak tadinding di ilmu lagi. Nah, iya jar julak ngaran urang tuha kaitu ta. Nang ngaran urang tuha tu ya kaitu nang itu. Mun inya masih maingatakan itunya aja, inya tadinding aja lagi. Maka ilmu nitu lalu sorong aja rasa ilmu ta ham. Ya kalo kan masih kalo ini masih balum selesai kalo lagi ham. Han urang tuha. Julak nang batakun sadang aja kalo mun julak tu batakun babismillah. Nah dulu nya batakun tu bahimat dulu ta. Hanyar basuara julak tu kena. Minta izin dulu, malihat sikun dulu. Hanyar baucap, aku kada tapi ingat lagi Man ai, jar sidin. Kada wani lagi julak batakun, badiam ai sudah pada baranaian ai lah. Kada nang urang tabatakun masalah sabuting jawabannya 15. Artinya bapadah unda alim banar tu artinya. Amin ya, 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 buak aja urang bahari. Urang manjaga di sini nah supaya jangan sampai ada rusak nang marasa ujub, rasa riya, rasa takabur, rasa macam-macam. Urang manjaga man atallah biqalbin nitu nang dijaga urang. Urang tuha tadi pang. Dalilun ala adami wijdanika lahu law wajadtahu fi qalbik wa jama'a alaika sirruka lam tatlub baqa'a ghairihi, lam tatlub baqa'a ghairihi. Wastihasuka li fuqdani ma siwah dalilun ala wuslatika bihi. Lamun kita itu tapisah ilmu lalu gelisah, baarti kita ngarannya balum sampai lawan Tuhan. Nah. Kal waridat al madhkurah, ya ilmu tadi. Dalil ala adami wuslatika bihi. Apalagi kitab banar aja misalnya, kitab dimakan tikus. Menangis hamuk. Urang bajual banyak aja lagi. Nang puga. Itu misal kaya itu leh adab-adab urang bahari. Ini urang bahari kalo ini nih. Urang bahari manjaga hatinya supaya bujur-bujur ma fi qalbi ghairullah. Tidak ada di hatiku kecuali Allah haja. Manjaga nitu kalo tah urang bahari tah. Urang bahari dangsanak kita kada? Kaka kada? Imbahnya badangsanak wal muslimun ikhwah. Nah, banyak nang bisi dangsanak nang harat-harat adab. Mudahan ya kaka mambari sapaat. Lawan ading nang sudah di bawah banar taturunannya nih. Kaka banyak bisi dangsanak harat-harat. Apalagi ya, wa qad walau wasalta ilaihi la nasita kulla mahbubin wa lam taftasis inda faqdi syai'in siwahu. Karena lamun sudah ikam tu sampai lawan Allah, niscaya ikam tadi artinya nang lain seperti ilmu tadi kadada, ikam kada susah jua pikiran. Sabab Tuhan tetap ada aja. Nah. Apalagi bi annahum ya apa salah lah. Apalagi ya fasaliku nah idza waradat ala qalbihi waridatun ilahiyatun ilahiyatun basatat fihi anwaraha wa auda'at fihi asraraha wa haddathathu nafsuhu bi annahu minal wasilin fa in kana yatatalla'u wa yatashawwaqu jar kita mencari-cari ila syai'in minal aghyaril mahbubah aw yastahsinu li fuqdanihi fa dalilun ala adami tahaqquqi bihadzal maqam syarif. Qala Junaid qaddasa sirrahu, innaka lan takuna lahu ala haqiqati abdan wa syai'un mimma siwahu laka mustariqun wa innaka lan tasila ila sarihil uhuriyah wa alaika min huquqi ubudiyatika bi baqiyah. Kalau masih di hati kita itu ada lagi campuran lain pada Allah, berarti kita balum 100% menjadi hamba Allah. Berarti balum 100% menuhanakan Allah. Termasuk ilmu laduni tadi. Nah. Ya kah? Termasuk ilmu laduni tadi. An-na'im wa in tanawwa'at madhahiruhu fa innama huwa bi syuhudihi wa iqtirabi. Nang ngaran nikmat, nang bujur-bujur nikmat, yaitu musyahadah kepada Allah dan muraqabah kepada Allah. Ya urang baharita, bah tulak ke Makkah jar pian, dapati Ali Maliki, dapati anu Amin Qutbi, dapati siapa apa lagi itu, balajar nyawa muraqabah di situ jar, balajar muraqabah. Jangan sampai kada sampat belajar muraqabah lawan sidin. Sabab nikmat nang paling bujur nikmat, nang paling sampurna muraqabah dan musyahadah. Bah datang ke situ jar lalu jadi bacakan hadis. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarah. Fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Itulah musyahadah dan muraqabah. Nah, itu. Cuma ada syekhnya. Muraqabah musyahadah itu mesti ada syekhnya. Mun kita membaca kitab hadis nitu memikirakan sorangan, kada kawa. Kada kawa. Kanapa jadi gitu urang bahari hadis nitu an, an, an sampai an Rasulullah, kanapa? Jadi an, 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 an sampai ke Rasulullah, kanapa artinya itu? Mesti ada sambungannya ya kalo, dari guru ke guru ke guru. An-na'im wa in tanawwa'at madhahirih fa innama huwa bisyuhudi wa iqtirabih. Makan kada nyaman kacawali rahat ingat lawan Tuhan. Sumbahyang kada nyaman kacawali parahatan ingat lawan Tuhan. Minum nang jadi nyaman karena ingat lawan Tuhan. Duduk nang jadi nyaman karena ingat lawan Tuhan. Balalihat nikmat karena ingat lawan Tuhan. Badadangar nikmat karena ingat lawan Tuhan. Bangun nang jadi rasa nyaman, bangun ingat lawan Allah Ta'ala. Makan lawan iwak karing aja, tapi ingat lawan Tuhan, nyaman jadinya. Ringkasnya nang jadi nyaman itu karena Allah diingatakan. Jadi artinya, nang manyamanakan samanyaan itu Allah mintu. Munnya kadada panyamannya nitu, kada nyaman jadinya. Mun urang wahini napa tu jarnya? Jar. Sakali datang pulang apa, sawadah. Mi gorengnya sawadah, buatinya nitu. Ini baru enak. Sasa. Sasa kan? Kan ada kalo nang masak nang manyamanakan makanan sasa kan apalnya. Wah, kalo itu inya ya kan. Sponsor sasa nih. Nang manyamanakan masakan ada kalo. Bah, tahu lagi. Manya baluman dibuati nitu. Iya. Lalu dibuati, manyamani makanan napa kan itu? Anu Ajinomoto kah apa kah barang. Mbah dibuati itu tuh, nah, baru enak. Ngono aja pulang. Mbah dibuati itu langsung enak. Wah, Kopiko. Wah, itu. Wallahu a'lam. Mudahan lapang barataan. Sanang dunia akhirat. Samunyaan jangan ada lagi nang sadihnya. Samunyaan. Orang kafir pun mudahan sanang jua. Munnya sanang kada mahawal kita. Wallahu a'lam. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم كما فرحتنا في الدنيا ففرحنا في الآخرة. اللهم كما فرحتنا في الدنيا ففرحنا في الآخرة. اللهم كما فرحتنا في الدنيا ففرحنا بالآخرة. Syekh Saman menjadi rahmat bagi semua umat Nabi hatta kafir sekalipun. Mudahan urang kafir jangan ada nang sedihnya, gambira barataan. Mudahan banyak gambira itu di dunia barang gambira, di akhirat kena gambira jua. Masuk Islam artinya. Alhamdulillah.